Nā, hei te kōpara ki Te Matatini i te rā nei ka hei ake te titiro ki te rohe o Ngāti Kahungunu. Otirā, ki tētahi kapa e waewae tapu ana ki te whakataetae Te Matatini. I tuatoru a Ngāti Kahungunu ki Heretaunga i te whakataetae ā-rohe, engari ahakoa tō rātou ihu puku ki te taumata o te motu, ehara i te mea mā reira rātou e hopo ai, ka tītaha haere i tā rātou kaupapa. I haere ake tō tātou tangata kapa haka, a Anzac Pikia, ki tā rātou haratau I roto o Heretaunga. Ngā waewae tapu ki te Matatini. He uaua ngā mahi mō te whakahaere kapa haka, engari he nui ake ngā hua i ērā mahi. He kapa haka hou rātou, Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, heoi ehara i te mea e mataku ana rātou ki te whakataetae o te motu. He wehi. He wehi. Kei te whakaae mātou ki tērā wehi. Kāre mātou i te tino mataku. I te tīmatanga, i te tino mātaku mātou, o ētahi o mātou, hoi anō kua mauritau ināianei. Kua kotahi tau te kape e piri ana whai muri mai i tā rātou ekenga ki te tūranga tuatoru i ngā whakataetae ā-rohe. Ko te nuinga o ngā whakaharatau ka tū ki Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. Pai rawa ngā parakatihi. Ētahi wā he tino taumaha te mahi, engari ia wiki Ka tutuki pai. Kua pōhēhē mō ngā ku, ā, mō ngā ākonga tahito anake o te kura nei, ka kei te hē tērā. Mō Ngāti Kahungunu ki Heretaunga whānui, ā, mō Ngāti Kahungunu anō hoki. E parira matai ki te aka. E rongonui ana a Kahungunu mō ōna kaitito waiata rongonui, pēnei i a Paraire Tomoana, rātou ko Wi Te Tau Huata, ko Tommy Taurima. Ka whāia e mātou ērā momo titonga, te rangi, ngā kupu, te māmā o ngā kupu, me te whakanui hoki i a rātou. Engari ki ō rātou whakaaro ka pēwhea rātou i te taha o ngā kapa toa o te motu. Kei te whai kē mātou i tērā tauira. Āe, ehara i te mataku. He whakapakaritanga. Mīkaro, mīkaro. Ko te ngako o tā rātou tū ki Ōtautahi ko te whakanui i ngā hononga o te waka o Tākitumu ki te iwi o Ngāi Tahu, ā, hei te rā tuarua o Te Matatini a Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, tū ai ki te hana o te moute. Anzac Pigia, Te Karere.